Maria ipupa Jesus a rem a Bethlehem, a ipei a Judea. Ngi wuplimi ako Herod, ivod ininepes. Na Maria ipupilale, ma tukupo weniniongare, uplosa ipei ako nang ipoblesang ime, mawis a Jerusalem la. Mauninabe, povot-votaton, moaro ivel polini Juda reulenepes. Ivod akal. Eneke, Zembuda ipei ako nang ipoblesang ime, ma zemdupul, sibimit ako ipatial nge ilivel poling, maka demisme, mo demlutuali. Nepesa Herod, inung pula uraken, mailimi pumpum rintit nge, riong aken. Tomomun nge tukwala hus nga ko wud at Jerusalem. Mako ileng Judare uli priski mangare, tomomun nge pameriali ngare, nge a Moses ili paturong. Mainina urbe, tuku ako ini a Christ ako God, iatiali ve aro, ialwereri le tuku koere. Aro ini na ipupi nge pen kad ngae, mako wolal iliriong ve, aku la rem a Bethlehem, a ipea a Judea. Na ivenen reake, eneke God iliriong el nga iwatino menga vene. Bethlehem ako ihoda ipea a Judea. Iyon aro ikimamun ako a Judea tomonge rem areko won ikima ako a ipea a Judea. Eneke mukalinga aro ivel pol ainge. Naro ideal lek tuku Israel re, rangabe ako, sip-sip dial nga, ideal ile sip-sip re. Lama ko eroti pawol kiniput tuku powe ninengare, mo ininsenur, nge nangkad nga ko sibimit aken, ivel pol tunur nge. Lama ipakeput ura Bethlehem la, na iriaurbe, domu wismo wortit, sinuwain aken. Na tobabe, domu sang pului, aro domu o rititalik, unung pulane pesake niliriong ma ibus. Mako plo Saul, mawis, nako dupul mun sibemit aton, ivel poltela orngi, aipe ako nang ipoblesang ime, o dupulive no ako, maulimi sibenga rintit nge maimengmeng abili, na sibemit aken imukalo le malaimit, veng tun, nge vel aken ruwain aken ingongi, mako kuru avelimi. Mau depul waina ken tomongi inina Maria, mau kuru webe, mau lutuali, na udepu uli alal, na wela sungong ako, yulunga, iroro ma usungui ainge. Ako ini gol, na ini peti taul nga sibenga, na pauo nga sibenga. Ako, wung tuni, mayun nga del nga sibenga, nangi uliluwiriro nga ulipen, upane sul sebenga loril ngai. Ini kenge ulioni diong. God iri engeng urbe. Umudung toba wis wirirula erot ngila. 13. Riong ponga kene iri beneke. Maria umea Joseph uli luong a isipla. Tukupo weni niongari uwislali. Lamako pemliko. Ma Joseph yoni de ako tukupo ngaili enseli. Ivel poltuni mairia ive, burupola, naung losa mo istomongi waina kenume, inina, modo mulu kinea isipla. Arodo mu butel ngi mo ipaburbura ko, arodo ria wirirmun uung. Eneke, erot aro iortit waina ken mo isurini, na uriabele, nako Joseph iburpola. Maiwola waina ken tomongi inina. Nangi pemlik ngaken ulukine aisipla mawodnge ipaburbura ko erot irin ivenerea ke mauraken ipabel pol nunganga urare ko God iria iliriong el ngangi ve doleng putuk aisipme. 16. Riong ponga kene iribeneke Herod isungu riong nge wain langare usurin rin nga tukupo weninyo ngare uwisul aerot ngavele. Maerot ilimi miri ako ulia paltitilale. Mailimi kling rintit. Mako isung rio nga ile punongare ngebe. Aro wis a Bethlehem na rem areko ubud tutu da Bethlehem.
mo aro pun rin wailanga tutumonia lavus ngako wato wupo uraini na posposi ngai remun. Herod iria tu wupo uraini enike paweni niongare wapetan nangaken sibimit aken ivel poltunor. Mako riong ako God ili riong elnga a Jeremiah iringi ivel pol nunganga. Na ili riong vene tukukoy reunung pol tanging na wali nga ulo nga ako yisput arem aramame. Ini resel ako itangi itutunre na tukoy abele ipaburbur nga ipaengengal nga. Enike itutun re orin mabus. 19. Riong ponga kene iribeneke Joseph pumea Maria ule luwirirong ula ule pentipun. Herod irin lali mako tuku pumnga iliensel ivel poltun a Joseph nge ilioni diong ako a isip mairiaive burpola mong plosa na wala waina ken umini namo owiswirer a Israel la. Enike tukukoy ariko oribe upunrin waina ken orin lali. Mako Joseph iplosa may wala waina ken umini na mawis mawel polaul a Israel. Abi Joseph inong polabe Arkelaus iyel itema a Herod imei na ininepes ako a epei a Judea maingip ulngi isong akula nangi onideong tukupom nga ilienseli sunguriong a ingebe imodong toba yes a epei a Judea mako owisolinga a epei a Galili mayo mauli lerem a Nazaret. Ake kene ipavel pol nunga God ileriong elngari uleriong ako urive aro patiaive ini tuku Nazaret anga.